KSA Tumpen Himanta Bishwa Sharma Lapen Karbi Anglong Autonomous Councillor CEM Tuliram Rong Hangami PKK. APHLC Tumpen Ru Samson Singh Tichikimu Amir Buriya Thengnu Along Kachisong Saiketeng. Lapen Chintong MEC Constituency Angkang BJP Song Ajakong Acheperang. Kardom, Prime Time Beta Thanbang Nilisar Imtisu, Non Birtang Ton Penarjikha. Difu Manja Kacheleng Atuar ASDCSI Hema Thengnu Along, Karbi Student Association Atumpen, Assam Ok Pranasai Kamkelang Minister, Himanta Bishwa Sharma Lapen Karbi Anglong Autonomous Councilor CEM, Tuliram Ronghang Atumame Phi, Phaikunini Phai Sirkep Arni, Mekikai. Kokrajar along BTC mate Bodolen Territorial Council Bangphukang wai Japan vote kere gamai kapa dopona hut Assam Ok Pranasai Kamkelang Minister Himanta Bishwa Sharma pen sexual along ri arlo along ta inglong aso kalidra tumta longle nam long lapen longle jor long to see rat amai pi along lam theke jai padu laswa jok Karbilo Charle asong tumpen Himanta Bishwa Sharma go back Tuliram Ronghang go back Uhang Taramsi difu manja kacherenga tawara long Ok Prankelang Sai Kamkelang Minister Himanta Bishwa Sharma Lapen Karbi Anglong Autonomous Councilor CEM Tuliram Ronghang Atum Ame Phi Meki Kai Pon Padu. Ru Samson Singh Tichikimu Amir Buriyalong Phaikuni Ni Phai Sirkep Arni All Party Hills Leader Conference Atum Pen Dharna Kangni. Panchayati Raj National Highway Compensation Case Lapen Len Pata Puthak APHLC Asong Atum Pen Kachisong Asai Padu Pon. APHLC pen lamtheke jaipon ki North East India ke Banga Bhumi mate Bengali along lekali. Kedamtang Surihini rak freight truck anikan Banga Sena songja Haridan Das aphan FIR pitanglo. Lasi nep ingnangji. Banga Sena aphan United Bengali Liberation Army UBLA tuma aphan Indian Government ahin pen nep ingnangji puai hai APHLC lam jai sarpo angtong intikat har pen ke jaya lamthe arjusina. Panchayat Kelang Banga, Secretary Panda Arjutamo, Alang the Chinine, PNRDL Arjutamo, Alang the Chinine, Lapen, Ha, that blog along, a video Panda Arjulo Chinine, and the Chinine, Mutang Te, Karbiang Long Arlo, Bang Jokame Hong, Ben Bang, Penda High, and the Borbe Sak Pabret, and in Hanging a claim long a sonma. La Sonne Copilla Montelake, Karbiang Long, Thomas Council, a 2 million little man of Hantek, Plutan de Comalo Tech Langate. Kuma pasi ka chulang te kar biang long ka chari kuma long te la so lam banang khan te lai se on lo panchayat bangke non council tum bangke arlo arlo pen kachi deep si non bangke da implement bom lo mate pip edo bom lo kachi deep kachi patu te bangke da ong dung kar biarat rong asar pen ke cheng lok arat abi kar tum anta panchayat bangke koi kre puchi ni si non bangku piloma kala rong rong lom lam ta gaon sabha putin ke rong amei putok lok La flex long wrong may put lock for la si wrong rap and capillu. La flex long talk lock le la le aron kali. Ni to mana pak lang kopia ron pensi konar aron pensi na bangso ke klema nang handak klar dak na pak lang konar section konar aron pen ma na handak la son lo la pen son ye lang bangke non bangke kar bia tum han ing long so tum han dak ke do bari tum han lek bangke nang tum long le porta ave nang tum long le porta ave po men pen non bangke compensation ta nona bangke council na sor apen jakong ke dotum ke plangatum si ka chrai der je phansi nona bangke klem bom lo ki lakhan ke rap kali nona bangke bikharian rakali lang takai takai pu bangke mek reng lor nar lo er tang si rap as abdi ka chong sip la bangke takai je kam si tonto klem ro la si ni litum hala so la mangke kroi kre ing tang kring so dak kon si council lam pulo jong si ka ing long so along ni thi jok pen alang litum annam cerai pilap da kai tiklem la putang te ni litum ke thi thi bur bur che song ji ta pen ing ton dena bang so lambang ke alang ni kaunsil tum ba ni si pinang je me ki puji bang BJP long ke do prong as a kar bia tum ing long so tum la so kamat ha bang ke na tum hin ta la bang so bang ke pin rem tha na ni tum long le ke hong pen ke bang tum kan cerai long ji putang ke na tum hen ben kroi ma nang tu man long le nili non pisar lam kala bije ki long ke do kumane terang arong hang a hema long le nili dam bencera dam bet kala so terang pano arong hang kroima alang tu ning samima la so lam bang la bona pita jong si ke thak a phai ve ning duk ning lak to lo pulang pe che pak lang non ning ning kang sam che pak lang non non helo ka che song a por
বাৰু ফুল জনজাতি পাহাৰীয়া জনজাতি হিচাপে মৰ্যাদা প্ৰদান কৰিব লাগে যদি তেওঁলোকে যদি হেতু নকৰে তেতিয়া হলে কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি ষ্টুডেন্ট অৰ্গেনাইজেচন আছে আৰু ডিমুৰিয়াত বা কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমাহাছৰ বাহিৰত যিমানখিনি ষ্টুডেন্ট অৰ্গেনাইজেচন আছে আমি এক হৈ পেলাই আমি চৰকাৰক আমি প্ৰটেষ্ট কৰিম আৰু ইতিমধ্যে আমি বিভিন্ন ধৰণৰ কে এছ এফ তেওঁলোকৰ কলেজৰ যিবিলাক কৰ্তৃপক্ষ আছে তেওঁলোকৰ লগত আলোচনা কৰিছোঁ আৰু দুৰ্ভাগ্য বিষয় আজি এ পি এইচ এল চিয়ে এই ধৰণৰ কাৰ্যসূচী ৰূপায়ণ কৰিছে কিন্তু দুখৰ বিষয় ইয়াত থকা যিসকল ষ্টুডেণ্ট অৰ্গেনাইজেচন আছে তেওঁলোকে এইটো পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিব লাগে কিন্তু আজি পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিবলৈ দেখিবলৈ পোৱা নাই গতিকে এইটো দুখৰ বিষয় অতিকে যিমান ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি ষ্টুডেণ্ট অৰ্গেনাইজেচন আছে যিমান ঘোৰ আমাৰ অন্যায় হৈছে কাৰ্বিসকলৰ অন্যায় হৈছে সেইটো আমাৰ অতিকে আমাৰ প্ৰটেষ্ট হ'ব লাগে আৰু আমাৰ অধিকাৰবিলাক যি হ'ব প্ৰাপ্য অধিকাৰ যি হ'ব ন্যায্য অধিকাৰ সেই অধিকাৰসমূহ অতিকে আমাক চৰকাৰে প্ৰদান কৰিব লাগে চিন্থং বিজেপি মণ্ডল কমিটি হিন পেনপতিৰ পিপনচি পাৰ্ডুন ৰন পেন মাছ জইনিং আছাইমাতে বিজেপিয়ে চং আজা কং আন চচে কাপাং টাংজিয়ে ফানপুৰা চিন্থং কনষ্টিটুৱেঞ্চি আৰু বিজেপিয়ে চং পেন মাছ জইনিং আছাইকে ডেং পোনা বিৰতা ফেৰেংকে জেচনিং হি পেন বিৰতা নাং পালি কেদামটাং ভমটিয়াৰনি লুমাৰচিয়ালং বুথ কমিটি লাপেন কুংৰিত পি বুথ কমিটি আং কাং কিডু কাপ্ৰেক আচং পেন মাতে এ এছ ডি চি লাপেন কংগ্ৰেছ পেন জে অ' চি বিজেপি আচং লং চিং বেদুন দিনটি লাপুচন থটচি ভমকুৰিয়াৰনি লে থট চিটামি উমচেকেন আলং ৰংজাং ফং বুথ কমিটি লাপেন উমচেকেন বুথ কমিটি আং কাং আ কাপ্ৰেক আচং পেন এ এছ ডি চি লাপেন কংগ্ৰেছ আচং পেন জে অ' চি অং ডুং আৰা তাতুং বিজেপি আচং লং মাতে ই এম প্ৰদীপ দাপনা বিজেপি আচং লং চিং বেদুন দিনটি পিনপুর মে বিজেপি সরকার কার্বি আংলং নিঙ্কানকে থমেটলাং সেটামে কার্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিলার সিএম তুলিরাম রংহাং কাছারি পন বিজেপি সরকার আলং চিন্থং এম এস সি মাতে কার্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিল ইএম প্রদীপ রংপি লাপেন চিন্থং বিজেপি মন্ডল কমিটি এমআইফু জয়সিং বংরুম পেন ডাংলক বিজেপি ক্লেমবাং ফুবাং ফিয়াতুম কাছারি পন কেমি থেকদুন লংসি অং দুং রাতাতুম বিজেপি আসং আলং সিং বেদুন লোপুসি রাতাতুম পেন চেথান রেড্ডি হালাপু ভমকুরুয়ারনি উমচেকেন আলং মাস জয়নিং আজাই মেকি বি পন আলং চিন্থং বিজেপি মন্ডল কমিটি মাইফু জয়সিং বংরুমাহীন পেন মাইচারি পন লাপেন মান পেন মানপেং পেন প্রদীপ রংপি আফান কাংথুম কার্নিয়া সাই পেনসি আলহি সারপু মান পেন ডেংপন লো ডাংসোয়া মাই রং কাপ্রেক আসং পেন বিজেপি আসং আলং কচিং বাই দুন আরাদাতুম ই এম প্রদীপ রংপি আরি ডেং পেনসি ডেংপন লো হালাপু বিজেপি কে ডেং পোনা মায়ালং রংপি সাংহো পেন কাদো কাবি আতুমা ফান্তা নিং ইসি পেট পেন সং আসাই কে ক্লেম পন জিয়া ফান চুনি রিপন লাপেন আকিমি আবান আলামাবি বিজেপি আসং আলং কে হেম ইসি আসন সি পুটা কাইকে দা দোবের নংজি বুসি আলং লিহিন পেন ইংজি ডাংসো জাই মেক আলং চিন্থং ভিডিসি চেয়ারম্যান খরসিং সেনার চিন্থং বিজেপি মন্ডল কমিটি কঞ্চন বাং রাসিং ইংটি লাপেন অং দুং বিজেপি ক্লেমবাং ফুবাং ফিয়াতুম চে তং দুন পেন বিজেপি লং চিং বাই দুন আতুম আফান মিসেন পেন কে ডেং জাই মেক মাচুন পন নর্মালম সো পর ফান পিয়টা বং তন পনসিনা আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ জুচ বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলে নে আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্চ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্চ জুচ দিহিন অমফিত পুথত বিৰতলং বাংঠুলো বোকাজান ব্লক কংগ্ৰেছ আছাই হেমালং ফাইকুনি নিফাই চিৰকেপ আৰ্নি আদা পৰফাই ক্ৰে এছিয়া পৰপেন বুথ লেভেল আজেন আছে কে কি পিপনা বিৰতা ফেৰাংকি বিষ্ণুলেখ থেপেন বিৰতা নাং পালে বুদেশ্বৰ কথাৰ পেন চেপাহিম ফুপনা মায়ালং আলহী চাৰ পমান পেন ৰাতুল তেৰণ চেতং দোন মান পেং আলহীয়া মান পেন কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কংগ্ৰেছ কঞ্চন বাং ছাত্ৰা তেৰণ লৰ্ডছন এডৱাৰ লাপেন কি থে কি ডিং এতুম চেতং দোন চি বুথ লেভেল এজেণ্ট আছে কে কি পিপনা লং আৰ ডি পি দোন বুথ লেভেল এজেণ্ট আছে কি কি পিপনা লং কংগ্ৰেছ আচং ক্লেম কে দাম আৰু নাটাং লাপেন কংগ্ৰেছ আলং কে ক্লেম বাৰিম আতুম আফান মান কি পি নাংজিয়ে পুথাক মাই কেপেটো পনাহুত কেটো কেথাক নাংজি লাপেন বুথ লেভেল এজেণ্ট আতুম ৰং আৰু লু আৰা তাত পেন কাচিং কি কাজেথা নাংজিয়া পুথাক লাৰ্ডাক পেন পাচি নিপন লাপেন কে ৰাংজি এম এল এ কিলি গহুত কচন চি কে ক্লেম কে দাম নাংজি মাল হাই হৈয়া পুথাক লাৰ্ডাক পেন পাচি নি পন মাতে চেথান পন পিনিয়া বিৰতা কেলা পঞ্চেং টনেক ল দুমে থাকমে কৰবাং থৈ